Balikbayan Mayor iti iliti San Nicolas maragsakan iti naimatangan na Adamili Festival at tuman ti report. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maragsakan ni Balikbayan Mayor Rodolfo de la Cruz iti iliti San Nicolas iti naimatangan na Adamili Festival 2025 kunana adamo na amapadasan ti agbalin na Balikbayan Mayor iti patit banga at tradisyon iti iliti San Nicolas idi sila lunsod ti news team ti pagdasiga ti piyesta iti Hawaii kan San Nicolas ket kunana ang napipintas kan naragragsak ti piyesta iti Pilipinas kang runana iti nagtaudan na nga ili. Ado tinagdumana naragragsak ti piyesta tayo panang pasangbayte ti Christmas. Yes. Ano iti paborito sir nga ubrahen iti Ilocano no celebrate Christmas kan kasama iti Ilocano. No ti Christmas, alright. Magustuhan mi rin paparty, get together with the family, like kan Notimo New Year, same thing, kan paputok. In other countries, kawan-kawan. Yes sir. So every time nga sugli kay Hawaii sir ano ti kang runay nga ma-miss you iti San Nicolas. Hindi dyan makmakan. Makmakan na mo mami dyan kapabagyan nasingit. Kami dyan kapabagyan tayo nga antayo na makikita siyempre. Adala yet time palagi po. Kabayatan ay batad na pagsasaritaan danto ti ibati na proyekto para iti iliti San Nicolas. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aramen.